Evet arkadaşlar, bugün çok kolay slime yapımını göstereceğiz. Bunun için 2-3 malzeme gerekiyor. 3 tane. Bir sıvı yapıştırıcı gerekiyor. Bir de boraks. Bir kase ya da bir tane kaşık lazım arkadaşlar. Hemen önce sıvı yapıştırıcımızı şeye döküyoruz. Kaseye döküyoruz. Hepsini arkadaşlar. Arkadaşlar yapıştırıcımızı karıştırmamız gerekiyor, yapıştırıcımızı. Biz karıştırıp gelelim. Arkadaşlar karıştırdık. Şimdi boraksımızı koyuyoruz. Bu iyice karıştırmamız gerekiyor toplanması için. Gösterelim, toplanıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Biz iyice karıştırıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar karıştırdık iyice. Arkadaşlar boraks elimize gelmesin, biraz zararlı olduğundan dolayı eldiven giydik. Arkadaşlar toplanıyor böyle. Gösterelim. Arkadaşlar bunu iyice toplanması için birkaç saat dinlenmesi gerekiyor. Dinlendikten sonra olacağına emin olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar.